To już je, chopie, z gōrki. Latoś, bez te gorke lato, piszło mi 65 lot. Je to możno w życiu kożdego richticznego chopa tako szwela, za kerōm już jakosik na wszysko blank inaczyj sie gawcy, inaczyj sie zaziero. Ftosik ci drugda rzeknie: „Galantnie sie, chopie, trzimosz, a że dziw! Jak ty to, chopie, robisz, iże cołki świat sie weksluje, a ty, chopie, blank niy?” Ja, ja, skwolki i kōmplimynty szykowno rzec, ale tak prowdōm to ino ty, chopie, miarkujesz nojlepszyj, kaj cie targo, co ci sztychuje, co ci dyrgoce, a co już niy. A czas jak rzyka, jak rzyka płynie, płynie czas. Już zaś lecioł roczek, a kej już tak blank po lekuśku deptosz, stowiosz corozki myńszy szrit. Ze daleka mijosz krach i cichba i czujesz, chobyś tak naisto mioł mynij zorgi i utropy. Dziecka już sōm na swojim, ino baba, psiok i prōżny dōm przipōminać ci bydōm, iże blank niy ma letko życio bieg nogle zwekslować, jak sie chce. Kejś, chopie, durch jednym ciyngiym wodzioł rej, procnie sztopnōńć na szlak i merknōńć, co to ci już blank niy te lata. Kejś bōł młody, chciałeś, chopie, zmiynić cołki świat, a dzisiej jeżeś rod, kej sie zgibiesz i udo ci sie zwekslować fuzekle. I tyż corozki czyńścij napoczynosz, chopie, kukać do zadku. Ôstatnie dni we Grecyji stoli my ze mojōm Elzōm na hymecie i zaziyrali my na dōł na srogachne miasta, Atyny i Pireus, na te miasta i zapłocia, na chałpki ôściepane jak tysiōnce kostkōw po attyckiej rōwninie. Na połedniu ôściōngało sie snożne, modrawe, latowe morze, a na nim blade wyspy farby bimsztajnu, a dalszyj nad horyzontym styrceli gōry Peloponezu. Pogōdne, szykowniste, festnie majestatyczne. Szukōm jak we gowie jakichś mynij zużytych przimiotnikōw, ale kożdy zdoł mi sie k tymu ubogi. Weźrok siōngoł kajsik przinojmnij bez 100 kilometrōw w dalekość. Wszysko było przejrzyste, szumne, prześwietlōne, ôgrōmnucne, take jak hań tam przed wiekōma. We Grecyji światło zawdy je całbrowne, tak wszechôbecne, tak intynsywne i gwałtowne, iże na doczkaniu spodobani miłość skuplowano ze niynawiściōm. Niyskorzij już we hotelu patrzōł na atyński plac Kōnstytucyje, plac trefōw cołkich Atynōw. Przipatrowōłech sie czelodkōm szpacyrnikōw i szlandrorzy, biołe hymdy, ćmawe bryle, sage, ôpolōne ramia, sycōncy szmyr unosiōł sie nad tiszōw kafejowych wysiodkōw. Panowoł wor choby latoś u nos we lipcu, a niebo było dalszyj doskōnale klar. A kej sie tak wychylōł ze ôkna i kuknōłech na wschōd, mōgech ujrzeć tyn hymet, na kerego wierzchołku stołech jeszcze pora godzin tymu nazod, a jego zachodni spadlilowo-różowy jak fiołek alpyjski. Ze drugij zajty nad chaosym dachōw wznosiyła sie masywno czorno sylwetka Akropolu. I kejch my ze mojōm babeczkōm we tyn ôstatni wieczōr wieczerzali, spokopiōłech, jak to tyż tyn czas wartko leci, przecieko miyndzy palcyskōma, choby woda z kibla, nafolowanego dnioszkami do przeżycio na tym niynojgryfniyjszym ze światōw. Bo przeca życie współczesne to życie gibkie. Niy idzie we teraźnych czasach smycyć za sia ciynżkij fory ideałōw i romantyki. Kej realizuje sie fligrym, trza ôstawić ciynżke bambetle. Poczciwo staro dusza była pasowno, kej ludzie żyli langsam, po leku. Ale dzisiej je ôna za ciynżko, niy ma dlo nij placu we fligrze. Możno to i bali żol, ani niy idzie czegosik erbnōńć za nic, za psinco. Eźli sie mo rod gibkość, eźli sie chce pożyrać srogo przestrzyń, niy lza naisto mieć przi sia dupnych pakietōw. Nojważniyjsze to genau miarkować, czego sie tak endlich chce i być fertich za to zabulić. Kej cowiek wiy genau, co chce, poświyncŏ kofry. Mogesz ale, człowieku, rajzować we wagonie bagażowym, ale niy spodziywej sie ale, że bydzie ci ftosik w tym azystować i niy spodziywej sie tyż, co ftosik zabiere za cia twōj klawir do swojigo dopyldekra. I niy ma sam prowdōm nic do śmiychu, chocia bezmać fto sie śmieje, tyn dugo, dugo żyje. Ale kej sie dugo żyje, to niy ma, chopie, nic do śmiychu. Niy tak downo byłeś, chopie, deczko po 40, po lekuśku siwiołeś, abo robiōł ci sie corozki srogszy bauplac na palicy i tropiłeś sie skuli tych wszyjskich modszych, ftorzy przetwierali sie po twojim biurze i robili za blank myńsze pijōndze. A jakisik mōndrok wypokopiōł, co chopy ôd 45 do 55 lŏt stare sōm na isto nojbardzij niyszczynsnōm chormijōm wiekowōm. Te chopy tropiōm sie bezmać fest ô starzejōncych sie ôjcōw, ô wydatki na dziecka i możno bieda na pynzyji i wykazywajōm wszyjske ôznaki tego, co zwykło sie mianować kryzōm strzydniego wieku. Cni im sie za uciechōm kajsik, uciechkōm kajsik na wieś, sōm ône usiotane, pragliby same sobie wypiekać chleb, lecz kedy skapnie im płacka ze ślypiōw, ôspamiyntujōm przeszłość, nałōnczŏ sprawōnkōw we jakimś ich supermarkecie i czujōm taki gefil ryzyka, letko szpana przi ôbsztalowaniu wetōw we jakimś ich tam McDonaldzie abo we Pizza Hut. I kożdymu z tych chopōw znane mogōm być sztrofki Filipa Artura Larkina, anglickigo poety, kery pisoł tak: Tyram cały dzień, potym piję, żeby zasnąć. O 4 budzę się bez głośny mrok i patrzę, za jakiś czas firanki ponakłuwa jasność. Na razie widzę to, co jest właściwie zawsze. Nieznająca spoczynku śmierć, w tej chwili bliższą o cały jeden dzień. Śmierć, która poza myślą o tym, jak i gdzie i kiedy będę sam umierał, nie pozwala na inne jałowe pytania, lecz groza śmierci, groza umierania ciągle na nowo błyska, dech w piersi zapiera. I ta śmiertka, tyn niyusiotany kośnik usiekoł go, kej mu pizło 63 lata, co niy ôznaczo, iże nigdy sie niy musioł tropić, jak przetrwać bez duge lata ze knap pynzyjōm. Ale niy trop sie, chopie, bo bezmać sztyrōch na piyńciu chopa zwikuje aże do 85 lŏt. I niy być w sztichu skuli tego, iże cie jeszcze zajimajōm młode frele, a we badycymrze mosz nasztalowany radiok na radiopiekary, tak majōm wszyjske chopy. I niy ma nic złego w tym dioseckim botoksie, kiście piwa we kilszranku, we ciyngiym wkłodanyj nowyj kiście do kilszranku, we niyuprawianiu zeksu, abo we ôdkryciu, iże pierōnym niy mosz rod swojich ôdnoszōncych zukcesy, majōncych darzynie i szczynśniejszych we małżyństwie kamratōw. I jŏ tyż to miarkuja, tyż wiym ô tym, ôsobliwie po mojim sierpniowym geburstaku, kej pizło mi te 10 i pora lŏt. I szłoby sam pedzieć za Janym Wołkiym. Je kaj szluknōńć, ale niy ma z kim. Tōż tyż do achlika dyrgoce mi już dusza, chocia pewnikiym jeszcze szluknōłbych, kejby sie trefiōł szynk, jak tyn szynk pokusa. Ale tyż niy ma nic gorszyjszego, niźli te chopy, co to razinku czujōm sie we ôbowiōnzku jawnie ukazować swoja szarnota, szykowność i męskość, paradziorze, ftorzy kej sie chichrajōm, to tak choby gryźli ôrzechy. Tyn stopierōński rechot. Te dziamdziały wartko pukajōm i wyślimtujōm sie na cyckach piyrszej natrefiōnyj baby, choby była ich żadno jak noc przed geltakiym. Spōmniōł mi sie ale tyż inkszy dziyń. Zimowy dnioszek, niy ćmawy, kalny tōm razōm, jak mi sie zawdy przitrefiŏ, ale całobrownie farbisty. Gorko klara na bezchmurnym niebie, koralowe tify Dolomitōw, ftore lyskali różowo, pomarańczowo i bioło nad strōmami i śnieżnymi spadami. Zjeżdżaliśmy na nartach bez sage modrzewiowe lasy. Śniyg mrōngaty ciyniyma strōmōw ôzpościyroł sie pod naszymi szłapami jak ôgrōmnōcno bioło-modro skōra tigra. Światło słōńca było pōmarańczowe pośrōd tych bezlistnych astkōw, a we zwisajōncych brodziatych mchach mergrinowych jak morze. Sućki śniyg krzyńściōł pod nartōma, luft bōł ciepły, a ku tymu ôstry. Kej wychynōł ze lasa, sroge weliste skłōny leżeli przed nim, choby ôbrys całobrownego ciała. Jōnkwerski śniyg bōł gładkōm skōrōm, letko mrōngatōm we zachodzōncym popołedniowym słōńcu i mechcōncōm ôd brilantōw, lamyty i flitergoldu. „Niy wydã już nigdy taki szczysny”, pedziołech sie do sia, kej sztartnōłech dalszy. Niy, chobych żōł i 100 lŏt, miołech w tyn czas noście, ale tak żech wteda czuł i tak tyż żech myśloł. Kej utropa zekluczy, mosz trefić nim do dziurki, ty sie, wnuka, pytosz fort ô pin swojij kōmōrki, kej rachujesz kożdy grosz ze swojij emeryturki, toż już niy ma co tu kryć, to już je z gōrki. Podano śpiywka śpiywoł bez lato mōj kamrat Zynek Laskowik, kerymu tyż pizło genau tela lŏt co mie. A iże my tyż kejsi w latach 80. wysłepali mocka gorzoły, toż tyż mi to na isto genau sam fest sztimowało, bo jeźli to niy mo na isto z gōrki, chopie, kej gōrami zdajōm ci sie leśne pagōrki, kej szkrabka ciyngi mosz kormić wiewiōrki i kej dziołchy ôbłopiŏsz już jak ôjciec swoje cōrki, no to szkoda słōw, to już na isto je z gōrki. Ja, ja, chopie, niy ma sie co kminić sōm siebie, aniś sie ôbyrtnōł, aniś sie spodzioł, a sam na isto wszysko u cia kulbito sie z gōrki. A tyn niynojgryfniyjszy ze światōw ślazuje na psy, ale przeca zawdy tak ci było. I kogo to jeszcze ôbłazi? Przeca mōmy kista zimnego piwa i pyndalujymy dalszy. Eźli je ganz egal, to możno raczyj niy. Ojgyn z Pniokōw.